Учуонайдар ийэ тылы харыстааһын уонна сайыннарыы туһунан дьүүллэһэллэр. Тыл институтугар учуонайдар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын преподавателлэрэ устудьуоннара мустан тирээн турар кыһалҕалары ырыттылар, тылы сайыннарыы хайа суоланан барыахтааҕын торумнаатылар. Биллэр-көстөр учуонайдар сүбэлэрин-соргуларын холбуур түмсүүлэрэ бу да сырыыга киэҥ анаарыылаах буолла. Иһирэх ийэ тыл сүппэтин, симэлийбэтин туһугар үлэ барар. 15 туомнаах быһаарыылаах тылдьыт ситэн-хотон электроннай көрүҥҥэ киирдэ. Ол төрдүнэн тылы үөрэтии туспа барар, онтон таба суруйуу, саҥарыы, тылы туттуу эйгэтэ дьаалатынан салаллар. Быһатын уҥа-хаҥас дайбыыллар, аҥы-маҥы ыйаллар. Мантан сылтаан сахалыы саҥа сатараабат диэн буолла. Ийэ тылы өрүһүйэр өссө биир суолунан аныгы технологияҕа киллэрии туһаныы буолар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тылга института бөҕө далаһаны ууран эрэрин конференцияҕа сэргии иһиттилэр. Саха тылын ырытар компьютер программатын оҥоро сылдьабыт. Онту билиҥҥитэ холоон көрүү таһымыгар сылдьар. Сахалыытан түүр тылыгар, ол эбэтэр чопчу билигин казах тылын көрө сылдьабыт. Ол онно тылбаастыыр эмиэ компьютер программатын мин маҕастырааным Василий Васильевич Бочкарев оҥоро сылдьар. Онон төрөөбүт төрүт тыл сүтэн-оһон хаалбатыгар наука түһүлгэтигэр элбэх этии иһилиннэ. Екатерина Мосова, Ольга Ушницкая, Григорий Хлопков, Дьокуускай.